Инсандин виридалайни чӀехи ва багьа хазина тир сагъламвиликай кьиле физвай къенин чи передача чна тамам 2000 йис идалай вилик яшамиш хьайи къадим грекрин алим-духтур Гиппократа лагьай ихьтин акьалтӀай камаллу келимайрилай башламишзава: эгер тек са чка нахуш яз хьайитӀани, адаз сагълам беден лугьуз жедач, лагьанай ада. Эхь, бедендин са гъвечӀи нахушвал хьанмазни инсандиз сифте Аллагьдикай, ахпа лагьайтӀа духтуррикай куьмек ва чара кӀан жеда. Ингье тамам са йис я къадим Дербент шегьерда алай аямдин истемишунрихъ галаз кьадай, медицинадин лап эхиримжи, цӀийи техникадал, аппаратрал тадаракламишнавай кьуд мертебадин акьалтӀай гуьрчег ва зурба и дараматда «Здоровье», яни «Сагъламвал» тӀвар алай диагностикадин центр кардик кваз. Адан сагьибрикай чун къе, гьелбетда, гегьеншдиз рахада. Амма и медицинадин диагностикадин центр, абуру инсандин бедендин тамам вири азарар са чкадал, са дараматда, къулайвилелди, кат-калтугун авачиз ахтармишун патал асул фикирдалди эцигнавайди я. Ихьтин акьалтӀай къулай шартӀар, вини дережадин пешекарар авай, алай аямдин истемишунри тӀалабзавай хьтин медицинадин цӀийи техникадал, алатрал тадаракламишнавай ина чпин беден ахтармишиз атанвай азарлуйриз са кӀусни инжиклу тахьана, къалабулух авачиз, сада сад чуькьуьз нубатда акъваз тавуна, тамам вири азаррин гьакъиндай чпин беден ахтармишдай мумкинвилер ава. Вуж я и кас? Борис Ельцинан акьалтӀай халкьдиз акси политикадин нетижада яшайишдин вири хилер къайдадикай хкатнавай алаш-булаш и девирда агьалияр, абурун сагъламвал патал вири къулай шартӀар тешкилнавай ихьтин зурба крарин сагьиб. Вуж я ам закон-къанун къайдадикай хкатнавай, адал ихтибар тежезвай и девирда вичин хсусиятдай ихьтин чӀехи пулар харжзавайди? Жаваб ихьтинди я. Ам вичин ери-бине Кур хуьряй тир Сардаран хва Къази Сардарович Къазиев я. 1975 лагьай йисуз хайи хуьре юкьван мектеб къизилдин медалдал акьалтӀарай и жегьил гьа и йисуз Дагъустандин Ленинан тӀварунихъ галай кьилин университетда физикадин факультетдиз гьахьзава. 1980 лагьай йисуз и вуз яру дипломдалди акьалтӀарна, ам СССР-дин илимдин академиядин Дагъустандин филиалда геотермиядин месэлайрин институтдиз кӀвалахал фена. 1988 лагьай йисуз вичиз дерин зигьин ва чирвилер авай Къази Сардаровича Москва шегьерда СССР-дин илимрин академиядин чилин физикадин институтда агалкьунралди кандидатвилин диссертация хвена. Идалай гуьгъуьниз уьлкведа перестройка тӀвар алаз малум дегишвилер кьиле физвай йисара илим вич ва гьакӀ алимарни садазни герек яз амукьнач. Юлдаш Къазиеваз девирдихъ галаз, вахтунихъ галаз, уьмуьрдихъ галаз санал кам вегьиз чир хьана. 1997 лагьай йисалай ам Дербент шегьерда ОАО «Даггаз» идарадин директор я. 2011 лагьай йисан сифтедилай Къази Сардарович ина, Дербент шегьерда цӀийиз ачухнавай и медицинадин диагностикадин центрдин директор я. Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Адет яз чи передачайра чна куьн машгьур алимрихъ, шаиррихъ, музыкадинни искусстводин зурба устадрихъ, спортдин чӀехи пагьливанрихъ ва гьакӀ чи халкьдин маса баркаллу рухвайрихъни рушарихъ галаз танишарзава. Къенин чи суьгьбет, гьуьрметлу дустар, вичин ери-бине СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай Кур хуьряй тир, физикадинни математикадин илимрин кандидат, бажарагълу бизнесмен Къази Сардарович Къазиева ина Дербент шегьерда ийизвай акьалтӀай важиблу ва халкь патал менфятлу крарикай кьиле фида. Гьа икӀ, и медицинадин идарадикай передача гьазуриз фикир авай чун атана Дербент шегьерда, яни чкадал. Ина пуд лагьай мертебада авай гуьзел ва рикӀиз чими вичин кабинетда юлдаш Къази Къазиева чун чимивилелди, хушдалди къаршиламишна. Хуш беш авурдалай гуьгъуьниз ина чаз атирлу чаяр хъун теклифна. Ахпа за жуван суьгьбет адахъ галаз ихьтин суалдилай башламишна. Къази Сардарович, ихьтин зурба медицинадин дарамат, диагностикадин центр эцигунин фикир мус атайди куь кьилиз ва мус башламишна, мус куьтягьна, акьалтӀарна кардик ква и диагностикадин центр? Зи кьулан рушан анализар гахкуз фена кӀанзавай чун Махачкъаладиз. Атана чун сятерин 11-руз республиканский центрдиз диагностический. Акъвазна чун сятин кьуд зуралди очередда, эхир чун я очередни атанач. Хъел кана, элкъвена хтана чун кӀвализ. Са неделядилай ахпа са чи са яр-дуст гада чир хьана гьана кӀвалахзавай. Гьадахъ чна фена тӀалабна очереддин и патахъай фена гахкана анализар ийида. Гьа вахтунда за фикирна, и са икьван инсанар чи Кьиблепатан Дагъустанда, чи Дербент шегьерда, ибур вири физ, югъ рекьизва, пул харжизва. Вучиз чи пата, и пата са ихьтин кархана арадал гъизвач. Башламишна чна сифтени къекъвена чил жагъурна кӀанзавай, гьахьтин кьадай, гьам эцигна, чтобы адан шегьерда яргъал тахьана, къвез регьят жедай. Гьахьтин чка жагъурна чна, къачуна, ахпа явашдиз проект авуна, эцигна, 2009 лагьай йисуз башламишна чна, са йисни зуран кьве йисан къене чна сад лагьай, амма диагностика тухузвай отделение чна эцигна, къачуна гьаниз герек аппаратура. Адет яз ихьтин дережадин вуч эцигиз хьайитӀани, шегьердин регьберрал алукьун лазим я. Абуру и месэладин гьакъиндай талукь тир веревирдер авун лазим я. Шегьердин архитектурадин векилрихъ галаз меслятна са къарар кьабулун лазим я. Вучиз лагьайтӀа, ина месэла шегьердин архитектурадин план, адан акунар чӀур тавунинди ва маса идарайриз, къуни-къуншийриз манийвал тагунинди я. Гьелбетда, ихьтин зурба алай аямдин вири истемишунрихъ галаз кьадай диагностикадин центр Дербент шегьерда кардик акатун, кардик кваз хьун им зурба месэла я, зурба вакъиа я. Иллаки агьалияр патал, гьам шегьердин ва гьакӀ и вири районрин, чи лезги районарни акатзава гьаник. Шегьердин кьил ава, руководство ава, шегьердин регьберар ава. ГьикӀ кьабулна абуру ихьтин куь фикир ва гьихьтин фикирар лагьана а касди и жигьетдай? Имам Замудинович атана, вири анра килигна, вичи къимет гана, и вахтунда хьайитӀани, Ша, жедай куьмек чна ийида, жедай куьмекни ийизвайди я, поддержкани ава чаз, вири кабинетриз килигна, ахпа вири чи врачар, духтурар, и муькуь медсестраяр, вири кӀватӀна, виридахъ галаз таниш хьана ама. Вири кабинетра къекъвена ада, гьи аппаратура авай, гьинай къачурди я, гьи гьукуматда акъуднавайди я, хъсанди яни, адаз вири абурун гъавурда авазва медицинский абурун. Ахпа са кабинетни хьанач ам тефей. Территориядин къекъвена, ахпа килигна лагьана, за чи ихьтин абур ахъаяй вахтунда, чаз вуч ихьтин мад эцигзава, гьихьтин дарамат эцигиз кӀанзаватӀа, лечебный корпус инал эцигиз кӀанзаватӀа, муькуь мугьман кьабулдай корпус инал эцигзаватӀа, вири чкайра килигна, вичин фикир лагьана ада, гьикӀ хъсан я, гьикӀ авуртӀа генани артух жедайвал. Гзаф еке къимет гана ада, заз лагьана, вири чун алай, зун лагьана самбар чкайра хьана ихьтин рикӀ алаз, икӀ фикирдик кутуна сифте ихьтин эцигай чка, чун шад я ахьтин къиметдал. Къедлу кьулухъни чна гьада гьа къимет кӀвачерик тивехьтӀа чунни алахъзава, чи кӀвалах вилик кутун патал, артухарун патал, хъсан авун патал. Идалай гуьгъуьниз чун шегьердин администрациядин кьил юлдаш Имам Яралиеван патав фена. Ваъ, ваъ, адан патав чун Къази Сардаровичан суьгьбетдихъ инанмиш тахьана туш фейиди. Чи фикирда авайди анжах вичи регьбервал гузвай и шегьерда ихьтин идара я, дараматар арадал атунин гьакъиндай адан фикир чир авун тир. Имам Музамудинович, ингье са йис кьван я куьне регьбервал гузвай Дербент шегьерда чи лезги хва, лезги стха Къази Сардарович Къазиеван хсусият тир зурба диагностикадин центр кардик ква. И месэладин важиблувиликай, халкь патал адан менфятлувиликай гьихьтин келимаяр харжда къе квевай? Дугъриданни, чи дуст, чи гьуьрметлу стха Къази Сардаровича Дербент шегьер патал, чи халкь патал чӀехи зурба хийирлу кӀвалах авуна. Ада, куьне лагьайвал, зурба диагностический центр ахъайна Дербент шегьерда. Зун аниз фейиди я, килигайди я. За квез шагьидвалзава, гьахьтин тадаракламишнава, къенин девирдихъ кьадай къайдада арадал гъанва. Ахпа лап лазим тир къенин йикъан вири ихьтин лайихлувилер ава, оборудование ава, гьахьтин медицинадин кархана за чиз чи патара лап тӀимил ава. ЧӀехи пулар харжна чи стхади, за чиз са шумуд виш миллион. Зун фейилани, начагъбурни авазва, зун абурухъ галаз рахун авуна, вири рази я. Къази Сардаровича гзаф ихьтин кар алакьда. Ахпа кӀвалах кьилиз акъудиз жеда. Вуч гзаф ихьтин Дербентдал рикӀ алай, кӀвачихъ берекат квай инсан. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава чи Дербент шегьердин агьалийрин патай, чи патай кьилди адаз чӀехи ихьтин гьуьрметдал чухсагъул лугьуз кӀанзава. Мисалдайди, Дербент ихьтин туристрин шегьер. Гьа и медицинадин инфраструктура тахьайла, ну, гьи туристдиз кӀан жеда ихьтин, гила Аллагьди яргъаз авурай, начагъ хьайила вичиз ихьтин дуьшуьш хьана, Аллагьди яргъаз авурай хьайила атана вичиз лазим тир чӀехи вини дережадин къулай шартӀар авай медицинадин вичиз услугаяр къачуз. Гьа кӀвалахдани им чи Дербентдин туризмдин рехъ вилик финиз чӀехи хийир авай кӀвалах. Къази Садаевич чи Дербент шегьердин собранидин депутатни я. Собранидин председательдин заместительни я. Яни куьне сих алакъада аваз кӀвалахзава. Гьамиша чун санал алайди я, гьадан мурадни, зи мурадни, чи вири халкьдин мурад гьам санал ала. Дербент шегьер хъсанрун, ина фу артухарун, зегьмет чӀугвадайбуруз гьуьрмет авун, ахпа датугайвилер арадай акъудун. Дербент гьамиша агъзур йисаралди гьикӀ кьил вине аваз вичин тарих тухвайди ятӀа, къенлай кьулухъни гьакӀ тухудайтӀа, чӀал тухудайвал ийидайвал. Гьа кӀвалахра и Къази Сардарович, гьам хьтин маса стхаяр гзаф чаз герек я, абур чи къвалал ала, абуруз чи патай гьуьрметни аваз. Ина мад са чи кьатӀунрай акьалтӀай важиблу месэла ам я хьи, сир туш, неинки ина Дербент шегьерда ва гьакӀ меркезда амай чкайрани инсандин сагъламвилихъ галаз алакъа авай гзаф ихьтин идарайрин чарар, цӀарар ва маса документар къайдадик жезвач, я абуруз лицензияни жезвач. Им акӀ лагьай гаф я хьи, ихьтин идарайрин руководителри чпин сагъламвал ахтармишиз иниз къвезвай агьалийрин вилик са жуьрединни жавабдарвал тухузвач. Къази Сардаровичаз нубатдин суал за и жигьетдай гана. Къази Сардарович, малум тирвал, гьар са цӀийи идара, цӀийи кархана ахъайдайла, ам эцигна кардик кутадайла, гьелбетда, аниз талукь чарар, цӀарар хьун лазим я, документар, лицензия хьун лазим я. И гьакъиндай гьихьтин баянар гуз жеда квевай куь и медицинадин диагностикадин центрдин гьакъиндай? Чаз кьве лицензия ава. Сад лагьай лицензия чи медицинадин кӀвалахдин рекьяй. Им я? Сад лагьай, ина кьвед лагьай лист, ина чарчел, ина кхьизва, значит, чна гьи рекьяй чаз ихтияр аватӀа кӀвалахдай. КӀвалахдай. Значит, диагностика авани, или муькуь, аялрин духтур авани, чӀехибурун духтур авани, яб тазвай духтур авани, маса абур. А кьвед лагьай лицензия чаз, вучиз лагьайтӀа чаз исятда кьве аптека ава, чи план квазва и кьадар кьуд, вад, ругуд аптека шегьерда ужуз къиметар авай ийидай аптекаяр я чибур. Гьабур ана кутун патал чаз авазва кьвед лагьай лицензия на, язва фармацевтический деятельность. Яни чаз гьукуматди ихтияр гузва дарманар халкьдиз маса гудай. Им кьвед лагьай лицензия. Аптекдин. Аптекдиз кьвед лагьай кьилди лицензия ава. Ахпа гьа лицензияяр къачун патал сифтени чна тухвана кӀанзава, авуна кӀанзава санитарно-эпидемиологический заключение. Яни чна эцигнавай дарамат, чи къачунвай, кӀвалахда квай аппаратура, чна михьивал, вири гьукуматдин гьихьтин абур эцигнаватӀа, талукьдин шартӀар, къайдаяр. Гьабур авайла гьана гана кӀанзава чаз ихьтин заключение. Гьам гайила кьулухъ ахпа гузвайди я лицензия. Законди тӀалабзава, значит, и документар гьахьнамаз ихьтин карханада вил яна акьазвай чкада и документар куьрсарна кӀанзава чна, атай начагъ инсандиз сифтени-сифте килигна, авани чаз ихьтин гьукуматдин патай ихтияр ганвай чарар авачни. Амма ни вуч лагьайтӀани, гьикьван къулай шартӀар, цӀийи техника, тадаракар аваз хьайитӀани, виридалайни важиблу ва кьилин месэла ина чи кьатӀунрай, гьелбетда, пешекарар я. Анжах хъсан, савадлу, вини дережадин пешекарривай азарлудан беден дуьз къайдада ахтармишиз, диагноз эцигиз ва гуьгъуьнлай ам сагъаризни алакьда. Эхь, им гьакъикъатдани гьакӀ я. На сегодняшний день в центре У нас специалисты такие, как уролог, гинеколог, врач функциональной диагностики, врач ультразвуковой диагностики. Это все специалисты, которых мы специально пригласили с центральных регионов России, то есть с высшим образованием, которое было получено там в Питере, в Москве, в Саратове, в Самаре. Вот. Эти врачи были приглашены нами, и они сейчас работают здесь во благо здоровья нашего населения. Наш центр имеет очень хорошую диагностическую базу. В основном мы занимаемся амбулаторно-поликлиническим приёмом. Это в основном диагностика, ультразвуковая диагностика, функциональная диагностика. На сегодняшний момент у нас ведутся переговоры с зарубежными производителями. Собираемся приобретать рентген-диагностику и МРТ-диагностику. То есть тоже будем выполнять диагностику. Также в нашем центре функционирует клинико-лабораторная диагностика. Мы делаем исследования, такие как иммуноферментные исследования, общеклинические исследования, исследования биологических сред. На сегодняшний день в городе Дербенте это самый большой медицинский центр, самый оснащённый. Дугъриданни, ина гьинихъ вил вегьейтӀани, михьивили инсан гьейранарзава. Гьар са чка къайдадик ква, тадаракар, медицинадин техникани алай аямдин цӀийибур я. Винидихъ кьилин врачди къейд авурвал, инин пешекарарни тежрибалу, кьилин дережадинбур я. За, чан стха, 70 йисуз кӀвалахна Ростовда государственный медицинский университетда. 90 лагьай йисар чаз вирида чизва, абур гьихьтин йисар ятӀа. ГьакӀ ятӀани зун экечӀна Ростовский государственный медицинский институтда клинический ординатурадик. Гьам алакьарна куьтягьайдалай кьулухъ зун экечӀна заочно аспирантурадиз, соискатель яз. Параллельно за кьвед-пуд чкадал кӀвалахзава. Скорая помощьда, атӀа бригада интенсивной терапии лугьуда, гьанани за кӀвалахиз 20 йисалай гзаф хьана. Кьвед лагьайди, за основной зи кӀвалах тир медуниверситетда. Гьана за эхиримжи йисара за кӀвалахзава факультета повышения квалификации, гьана на должности ассистента кафедры. 92 лагьай йисуз куьтягьна за и защищать авуна кандидатский диссертация дуркӀунрин, аялрин дуркӀунрин уьзуьррин кӀвалахра. Гьадалай гуьгъуьнани за кӀвалахзава гьана, кьвед лагьайди, продолжатьзава заниматься научно-исследовательский кӀвалахални и параллельно куьмек гузва практический здравоохранениедиз, консультировать ийиз кӀвачи аялар. Основном зи, как врач, зи направленияр я им детский, аялрин духтурни я зун. Кьвед лагьайди, зун более глубоко заниматься жезва аялрин дуркӀунрин уьзуьрралди. Ам специальность лугьузва детский нефролог. Къази Сардаровича гзаф зегьмет чӀугвазва генани вилик фун патал, и кьвед лагьайди, ада гзаф зегьмет чӀугвазва кадрияр. Гьикьван еке аппаратура ятӀани, гьикьван багьа аппаратура ятӀани хьайитӀани, эгер адан аппаратдин кьулухъ кадр галачиз хьайитӀа, абуруз грош цена я. И къеняни чна ихтилатар чна авунвайди Къази Сардаровичахъ галаз, чаз маса еке уьмуьр къене ийидай хьтин маса ихьтин планарни ава. Чна и кӀвалахар яваш-явашди, яваш-явашди вини дережадиз акъудиз кӀанзава. Чи больнояр, аялар, гьабуруз герек хьайила внутривенный ихьтин капельницаяр чна и къаткурна, и кровотурал аялриз гьахьтин леченияр тухузва. И кабинетда чна вири аппаратураяр, вири системаяр гьазур я и хъсандиз кӀвалахзава. Им чи освежитель воздуха я, чна периодически им кутазва йикъа, гьар са кьве сятдилай, чтобы чи воздух, и комната очищать хьун патал, и для этого и, ну, и аппарат гьам я. Кьвед лагьайди чна аялар къаткурай, чна капельницаяр, гъвечӀи аялар, гъвечӀи чи, абур беспокойно жеда, абур гьамиша шезва. Абур шехьун тавун патал чна ихьтин эцигнавай телевизор, им кутурна мультикар аквазва, аквазва гъвечӀи, ну, современный мультик, заз абур чидач. И аялар абур спокойно жезва, мамани заодно будет спокойно, нервничать жезвач, чна спокойно капельницаяр кутазва, абур чи кьве сят, кьве сятдиз рагьуна кутазва. Кьвед лагьайди им чи стол я, стерильный стол. Инал чпин чи для внутривенной эцигзава чна шприцар, стерильный вата, спирт. Инални алазва чи оборудование для ишлемишнавай инструментар тирвайди. Има, чан стха, им чна килигзава ихьтин тяжёлый аялар, начагъзавай тяжёлый аялар, им стол я. И столда чна гьабуруз килигзава, кутазва чна и аппарат для, идаз лугьузва электроотсос. И аялар чпиз, чпин гзаф слизар авайла, чпикай нефес тавур тежедайвайди я, абуруз чна куьмек гун патал отсосар кутуна, отсасывать ийизва чна чи адан слиз и гной или аялриз регьят хьунин патахъай авунвай аппарат. Ина чаз лагьайвал, и куь чун авай дарамат медицина диагностикадин центр лугьузва, я? Ахпа ина и ксудай кроватар, чкаяр ава хьи. Чна има расширять жезва, не только чна ина чи алай чи центр, диагностический центр. И чна чи центр гьалани создавать авуна чна, так, дневной стационар. То есть больнойриз чна назначить ийизва лечение, гьабур инал атана чпин капаться, внутримышечный уколар авуна, гьа авурла гуьне абур са сят, кьве сят инал отдыхать ийизва, къахчузва, ял язава, ахпа абур спокойно кас тевчиз къведа. Амма и кӀвалахар лап удобный. Гьар патахъай, вучиз лагьайтӀа сад лагьайди и духтурри чи наблюдениедихъни жезва, гьикӀ лекарствайри куьмек гузватӀа, кьвед лагьайди результат акваз сразу вуч жезватӀа. И пуд лагьайди удобный я, чи медсестраяр чпи ийизва, и больнойдиз ана гзаф удобный я, и инал чи процедураяр, виликни жезва, чи виликни жезва, чи гьамиша в течение там на полдня, да. И чна ихьтин создавать авун картина, и картинадин чи ери-бине аквазва чаз гьар са кӀус гъанва и чи дуьньядал алай кьван шегьеррикайни и странайрикай. Ва чи вилик аквазва Биг Бен, и Лондон. Лондон. Им тоже Биг Бен. Ама чаз аквазва Франциядин башня, башня аквазва. И патахъай чаз килигайтӀа чун, ина чаз аквазва Китай, Китайдин абурун тӀебиат, тӀебиат, абурун дуланажагъ хьтин. И картина как бы собраны со всего мира. И ещё раз къалурзава чаз, хотя мы разбросаны, но мы все едины. Аялриз вуч таъсирзава гьада, гьа мана, аялар патал и? Аялриз ама чпиз, абур спокойно жезва аялриз. Прежде всего, аялриз спокойно жезва. Абуруз, аялар чеб начагъ хьанвай, абуру икӀ чпин психика, аялрин возбуждённый. И картинкайрикай акурла, абур спокойно жезва, абуруз создаётся ихьтин положительные эмоции. Чна винидихъ къейд авурвал, Къази Сардарович Курхуьряй я. Ина ам хьтин халкь патал менфятлу крарик кьил кутунвай кьегьал рухваяр пара ава. Ахьтинбурукай сад Дербент шегьердин администрациядин къуллугъчи Аслан Джаруфович Рустамов я. Къе вичин яр-дуст, стха, са хуьруьнви тир Къази Сардаровичакай суьгьбет кватайла, ингье адан фикирар. Сад лагьайди, Къази Сардарович школада кӀелдалай кьулухъ не только отличный кас я, и отличник учёбы я. Выпускник Куркентской средней школы я, с золотой медалью. Гьахьтин успех аваз, гьам поступать хьана Даггосуниверситетдиз. Успешно куьтягьна с красным дипломом университет, гьа кас гатӀурди я вичин кьилин кӀвалахар. ГьакӀ амма чи бахт я гьихьтин кас чи хуьре акъатун. Чи вири хуьруьн бахт я ихьтин дуст хьун, ихьтин вафалу, акьуллу, вири рекьерай инсан хьун. Къе чаз чизва, и чи шегьердин собранидин, амма язва заместитель председательдин. ЧӀехи кӀвалах тухузва вичин и депутатский гелени. Инсанриз сагъвал хьун патахъай эцигна крупный клиника. Гьана авай оборудование къе гьа московский чӀехи клиникайрихъ галаз сад я. А специалистар са чуть-чутьни гьабурулай югъуз туш. Виридалайни ужуз клиникани я, виридалайни богатый клиникани я. Хъсан консультантар ава. Чизвай кӀвалах чпин, опыт авай. И халкьдиз шадвал ганва гьи касди, гьакӀ чаз ам кӀан я. Аквар гьаларай, и медицинадин идарадихъ гележегни умудлу, хъсанди жеда. Руководителри лугьузвайвал, гележегда и дараматдин гьуьл галай, яни далу пата чӀехи стационардин ва гьакӀ санаторийдин дараматар хкаж жеда. Мы собираемся дальше развиваться. Мы сейчас будем строить шестиэтажный стационар. Там будут выполняться хирургические операции разного профиля, такие как общехирургические, урологические, гинекологические, ортопедические. Вот, всё это будет проводиться с помощью малоинвазивных методов лечения. На сегодняшний день в городе Дербенте этим никто не занимается. Центр у нас расположен на берегу Каспийского моря, буквально в 100 метрах от моря. Место подобрано специально для этого, потому что в центре города много шума, пыли. Это не очень благотворно влияет на лечение пациентов, на их психоэмоциональное состояние. Гьа икӀ, чна «Сагъламвал» тӀвар алай медицинадин и идарада сиягьат давамарзава. Жуьреба-жуьре пешекарри азарлуйрин сагъламвал ахтармишзавай кабинетрилай гъейри, ина конференцияр кьиле тухудай гуьзел са зални ава. Чун ина кьилин врач Гьажимурад Айдамирова пешекаррихъ галаз планёрка тухузвай макъамдал расалмиш хьана. Планёркадилай гуьгъуьниз чна ина акушер-гинекологдивай вичи регьбервал гузвай хиле авай гьаларикай хабар кьуна. Я врач-акушер-гинеколог, работаю в этом центре не так давно. Устроилась я сюда по приезду из другого города и работой своей очень довольна. Моя деятельность состоит в том, что ведётся приём гинекологических больных, беременных, наблюдение, лечение основной гинекологической патологии. Проводится диагностика заболеваний, связанных с половой сферой, лечение бесплодия женского и мужского. Этим мы занимаемся наиболее часто. К сожалению, сейчас эта патология самая распространённая. Оснащение нашего центра находится на самом современном уровне. Например, в моём кабинете есть такие аппараты для лечения патологии шейки матки, как Фотек. Это радиоволновый аппарат, который позволяет, к примеру, избежать осложнений после лечения заболеваний, связанных с патологией шейки матки. Это эрозии различные, то, что встречается довольно часто. Кроме того, у нас в нашем распоряжении находится кольпоскоп, с видеосистемой, который позволяет непосредственно самой пациентке наблюдать за процессом осмотра. Ина передачадин винел кӀвалахзавай чун пуд лагьай мертебада авай бухгалтерияда пайда хьана. Ина чи сифтевил столдал харада аваз чантайра авай ракьун пулара акьуна. Кисна чпин жавабдар кӀвалахдал машгъул тир инавай дагъви ханумрин арада чи миллетдин векиларни авай. Чун бухгалтерияда пуд кас кӀвалахзава. Чи главный бухгалтер Мирзакеримова Фатма-ханум, Османова Гьуьризат. Чна кӀвалахиз уже са бязи йисар я ина. Вири гьарма вичин кӀвалахин пешекарар я, чпелай кӀвалах дуьз ийиз алакьзавай инсанар я, чалай руководство рази я. Ахпа куьн рази яни? Чун руководстводилай гьелбетда рази я, юкьван ксариз чаз кӀвалах гана, чун вахт-вахтунда зарплата къачузва чна, чаз ихьтин условияр создаватьнава, михьи ихьтин идара ава, вири условияр ава, чаз тӀуьнни гузвайди я, обедни гузвайди я виниз. Чаз кӀанзава, чтоб чи коллектив мадни артух хьана, чи кӀвалахар вилик фена, чи чӀехидахъ, чи идарадихъ еке агалкьунар хьана, вичин чандин сагъвал хьана, вичин кӀвале гьуьрмет, берекат хьана, девлет хьана. Гьа икӀ, и гуьзел ва зурба дараматда сиягьат кьиле тухвана куьтягьай чун, юлдаш Къази Къазиева лезги инсандиз хас тир жуьреда, гьуьрметдивди куьчедиз кьван рекье хтуна. Чна адаз вичин хивевай важиблу ва жавабдар кӀвалахдин ери дережа генани вине хьун тӀалабна. Къуй, гьуьрметлу стха, куьне регьбервал гузвай «Сагъламвал» тӀвар алай и диагностикадин центр мадни авадан хьурай. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна вичин ери-бине СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин Кур хуьряй тир физикадинни математикадин илимрин кандидат, бажарагълу бизнесмен Къази Сардарович Къазиева ина Дербент шегьерда ийизвай акьалтӀай важиблу ва халкь патал менфятлу крариз, кӀвалахриз бахшна гьазурнавайди я. Гьелелиг, гьуьрметлубур, куьн вири сагърай.